Tunia hi Sunday Special a dinga Leviathan chungchang thu themkhat nasei diu ahi. Hiche masang chun kasei nom neo khat aumin, chuho jouse chu kahin seidoh masat ding ahi. Amasapen in YouTube hin kibol hi chihna thepna jong akinei pon, ihet khamkham a ihetnau kibena ding ahi khat tou a, mi khat le nin phatchomna a anei khah u jongle tia hahsatna tampi jouse kihetmosah a hin kibol ahin, bolkhel suhkhel aum khah jongle ikihet them diuvin kahin ngeh masa uve. Comment hoitah tah neibolpeh un kakipah lheh jengin, tuni chana chimtih neilouva ka video ve jing ho ahin, ka video share ana bol ho ahin, ka channel subscribe bol ho jouse nabonchau chunga kakipana alenin, amichang cheh a deibang tah le nangho lunggel bang tah in kahin reply jou pon, hijongle neihet them diu kakinem e. Ajeh chu kei video sem dan hi kiti mai le video kimoh kap kap a ki upload ho ahilou jeh hin, research na ding, record le editing na ima jouse a aphat aneh atam dan le phat alut tam dan jong neihetpeh tei diu katahsan in. Tina chung chon in video request nahin bol ho jong abonin kamusoh kei nan, hijongle kasei banga chu imama kholtoh lena dinga phat tampipi alut jeh hin, idei phat phat in na request ho ahin kisem jeng thei pon, nommo kasa lheh in kiphatlam jong um kasan. Abang loi chu nati bang uva kahin boldoh vah theilou jeh a, alunghang leu loi jong aumtan ahile, kiphatlam um kasa mama in hijongle, ol ol a aban ban a ihung chalchal diu himai intin. Lunggel bang ahung guilhun a staff ahin kinei lam le vang chun natiti dan uva real time a ina bol thei diu ahitai ti jong chu ikinepnau khat iga koi u hintin. Mi banga equipment hoitah tah jong akinei joulou jeh hin video quality hihen lang audio quality hijongle dei bangin ahoi jou pon. Chuho jouse jong chu neihet them diu kakinem e. Chukit jongle thildang neocha kaga belap nomin, video abang chu veleu chun video aning langa chu product kitag ho hung ki pop up doh namu diu ahin. Ahilou jongle description a jong thil imama phone, earphone le adangdang product tag kahin bol ho chu namu diu ahin. Hiche ho khu nadei uva ahile, link a kona khu nana kichoh uva le, a company te khun commission neocha cha eipeh diu ahin. Nangho dinga jong thil nakichoh u hithou, keia dinga jong themkhat khat kaga phatchompi thei tia chu kahin share kit ahin. Itiham khat a kathilbol ei support nom um khah jongle, comment section a khun super thanks option kiti aumin, chua kona khu nahin support thei u hintin. Achaina dinga community post a jong khatvei kahin koi in, ina mu diu katahsan in, ka Facebook page khu 10K followers alhin tengle monetize hithei ding ahin. Hiche suhbulhitna dinga khun nangho panpina mama kahin ngaicha kit in, hijeh a chu 10K followers ilhit theina diuva khu Facebook page jong khu follow nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Chule 10K followers ilhin lhin ule very surprise giveaway khat jong ina bol diu ahi ti chu kinepna iga koi masat u ahi, kakipah e. Ahile tun i topic uva ana lut tau hite. Leviathan kiti hi kichat umtah le Pathen in aganhing sem ho lah a alen pen, twinoi thuh tah lah a um a kisei chule Bible a jong ana kiminphah khat chu ahi. Hiche ganhing kichat umtah hi Pathen amatah bouvin ajo a asuhset ahiloule asuhlhuh thei in akisei in. Tuni chan a hin Bible sunga hihen adangdang lekhabu ho a hijeng jongle hiche ganhing chungchang thu hi thil kidang khat le athu dihtah a kichen tah a kholdoh jouvin ana um naipon ahi. Kum aja aja sunga hin Leviathan thu hi mi tamtah kinelnan topic khat in ahung um to peh in, ahinlah Bible a akisut dan a vang chun hiche ganhing hi alim le gong dan jong aseichen pon, ahinlah ahung kilhadoh a ahile ating jou ding mihem koimacha umlou ding ahi ti chu akichen in ahi. Ahile Leviathan chungchang thu a hi Bible in ipi ti eihil uvem? Mihem in akidintepi jou ding ahilou a ahile Pathen tailou ipi pen in akidintepi jou ding ham? Pathen in hiche ganhing hi thutanna nunung ni le asuhmang ding hitam ti ho dohna jat jat aumin, hiche ho chu tunia hi themkhat in asei diu ahi. Leviathan kiti hi Bible a kimu ganhing lamdang khat ahi ti chu ihetauvin. Kitepna Lui lekhabu a chun ama hi sea monster ti chu twinoi ganhing tijat um, thilse ajat jat boldoh thei le nasatah a suse thei ganhing ahi akitin ahi. Genesis bung 1 chang 21na a chu ivet le Pathen in ni nga ni a chu hiche ganhing hi asem ahi ti mu thei ahi. Eiho Bible pen a vang khu akiledoh dan khu akiha cheh pon, English a khu isim le akicheh jep in ahi. Ahile aban ichal masang un, Bible a hi Leviathan ni kisem ahi ti kisei hi ihetdoh kha diu ham? Ahedoh jong um tin, ahe nailou jong um maithei ahi. Ahinlah, Hiche teni lah a chun khat pen chu akisumang ahitah dan jong asei kit in ahi. Ahileh iti ana kisumang thei ham ti jong gel lou theilou khat ahi. Sam lekhabu number 74 chang 14, 15 na chu ivet leh, Pathen in tuinah jouse akansah a, apohkehsah a chun, hiche twinoi ganhing hattah jong chu ana suhmang in akisei in ahi. Chang 14 na a chun, Leviathan luchang navoh kehpeh in atahsa jong gamthip noiya ganchate nanehsah tai, tin akisun in ahi. Hichea kisei hi gave thuh jep leu hen, Leviathan luchang navoh cheppeh e kiti hi English Bible a chu ivet na hileh plural akimang in, You crush the heads of Leviathan kiti ahi. Chuti hileh hiche Leviathan ganhing hi alu khat seh hilou, ni le thum ahilouleh chusanga tamjo anei hi dinga tahsan ahi. Ahileh hiche tilou chun Pathen in thutanna nunung ni le asuhmanga asuhnem dinga kisei Leviathan adang khat jong akisei kit in ahi. Job lekhabu chu ivet kit leh, Leviathan hi kichat tijat umtah mihem hatna a jo ding hahsa mama ahi dan akisei kit in ahi. Akimuna bung le chang chu gave leu hen. Job bung 41 chang 1 na pat chang 10 kikah chun hitin akisun in ahi. Nangman Leviathan khu ngakoi a nakoidoh jouva, alei khu nasotlhah a, khaova nakanchah jou ding ham? Anahhom sunga khu khaojang nathil lut a, akhanoi jong khu thihkoi a nakoivang jou ding ham? Hichepi khu nahenga taotao jenga najah a thupha angai ngai asei ding hinam? Hiche khun nangtoh kitepna anei a, itih chan geiya nasoh a pang ding hinam? Nangin hiche khu vacha banga kichepna nanei a, nanungah ho dingin khaojang in nakhipeh thei nadem? Kivei mihon aman ding jat kidehna anei uva, sumkolvei ho lah a ahoppeh diu hinam? Nangin avun khu teng hema nasut thei ding ahinai. Aluchang jong khu nga teng hema nasutlut thei ding hinam? Achunga khun nakhut lhan lang, nakisatpi din gel le chun, nabol kit nom louhel ding ahi. Ven, mihem kinepna athon tai, mihem chu ama mitmu jengin jong akisunem in ahi. Koimachan jong aphindoh ngam poi, tijat aum behseh e. Amasanga ding ngam ding koi ham? Kisuhkhahna beihela ama kisatpi ngam koi ham? Vannoi pumpia hin khatcha jong aum poi. Hiche gasimdoh ho chu phaten ngaito kit leu hen, kichat um mama jeng ganhing hiding chu hetdoh jeng thei ahi. Ahileh Leviathan kiti hi twipi noi lama thunei pen ahilouleh, eiho kivaipoh tobanga hi government thunei pen tobang ahilouleh, thusim maimai a kisim thu hi ngap ding ham ti jong lunggel ahung umdoh in ahi. Mi abang chun hiti chu agel diu ahin, hijongleh Job lekhabu bung 41 sunga khun abona isim leh, ipi tobang hi a, ichana kichat tijat uma thahat ham ti kichehsel in asei in ahi. Vannoiya mihem hihen, sahem hijongleh, a-anga ading jou ding koimacha aumlou dan mu thei in akisun in ahi. Vetsahna in chang 18 na a chun, anah hai jeng jong avah laplap jeng in, chule 19 na a chun, akam sunga kon mei-am ahung lengdoh jing jong e akitin ahi. Hiche thuchang hoa kon mudoh thei chu ahileh, leiset a hin hitobanga hat le thanei ding gancha hihen, mihem hijongleh aum hih hel e ti mudoh thei ahi. Leviathan hi kichat tijat neilou dinga kisem ahin, ganhing kichat tijat um tahtah ho lah a jong alengpau hidan in akisei in ahi. Leviathan hi itobang ham, kichen be cheh a nahet nom leh, Job bung 41 sung chu hoitah in ana sim cheh leu chun kichehsel a kisun ding ahi. Ahileh tun Leviathan chu akidintepi jou ding himhim aumpoi ti chu ihesoh tauvin, chuti ahileh ama hi iti kisuhlhuh a kisuhmang thei ding ham ti dohna ahung umdoh kit in ahi. Hiche na ding chun Isaiah bung 27 chang 1 na gave kit leu hen. Hiche nikho chule Pakaiyin achemjam hemtah le lentah chule thahat tah a Leviathan kiti gullen jamle le Leviathan gullen kivei kol ngengngung chu asat a, chule twikhanglen a cheng dragon chu atha ding ahi, ati. Chuti ahileh, dohna khat ahung umdoh kit chu, Pathen in chemjam anei mongmong hinam? Adonbutna chu, henge, Pathen in chemjam anei in, Bible a kimu dungjuiyin Pathen chemjam chu ama thu le a-o changtah hi ahi. Hebrew bung 4 chang 12 na a chun veleu hen, ajeh chu Pathen hi hingjing le natong hat jing ahi. Chule hemto chemjam jouse sanga jong hemjo ahin, hinna lhagao gu kisuhtona le lhin hichengse chu sukhen thei hel a sun thei ahi. Chule lunggel le lungthim ngaito hetoh pai jen jeng thei ahi, atin ahi. Hiche toh kibang thim chun Ephesi bung 6 chang 17 na a chun, chule huhhingna lukhuh chu kilah un, lhagao chemjam chu pan un, Pathen thu chu tin akisunin ahi. Chuti ahile, hiche thutan nikho chule Pathen in Leviathan chu ama thu a atha ding ahi ti aphotchen in ahi. Hiche thilsem kidang le tijat umtah hin jong asempa masanga din jouna ding thahat aneipon ahi. Pathen lekhabu thenga kimu hiche Leviathan chungchang thu hi vannoi kolning li a mite kihouna in ahapan mama tan ahi. Ahile hitobanga thahat le kichat umtah ganhing hi ichennau leiset a hi um mong mong a ham, aum a ahile hoilai pen a um hiding ham ti hi Bible in hetdoh theina ding eipeuvin ahi. Bible a kimu dungjuiyin Leviathan hi twipi thuhtah noi langa acheng e ti ahi. Sam 104 chang 26 na a chun, Lengpa David in Pathen in athilsemsa akhohsah dan thu ho ana seina a chun, khulama kong in nei tampi akitol un, akidoupi din nasemsa Leviathan jong ahung doh tai atin ahi. Hichea gah gel thei khat chu ahile, Leviathan hi twipi lentah le thuhtah lah a mihem hon akhoiphah louna muna kiselguh hinte ti ahi. Gah ginmo thei kit khat chu ahile, frozen continent tia kihe Antarctica gam hi continent jouse lah a alen pen alichanna ahina banin, leiset a dia akihakhol louna mun le akihachotlut louna mun pen jong ahi. Amun temperature dap dan le agam pumpi buhbang jeng ahi jeh hin, mihemte dinga kihinsona thei dinga chenna thei mun ahipon ahi. Kidang kit tah khat chu ahile, hiche mun anoi lama hin kidang tah thil gin chom beh beh jong ana jauvin, ana record doh uvin ahi. Hiho jouse lah a gah het thei pen chu ahile, Julia kiti case chu ahin, 1st March 1999 kum a chu National Oceanic and Atmospheric Administration kiti, NOAA kiti ten ana record doh u chu ahi. Hiche organization ho a kon kimu dan in, hiche thil gin hung kondohna hi tuchan in jong thil kidang in aum jing nalai in ahi. Ahinlah mi abang chun hiche hi twipi noi lama buhlhang keh ho gin jong hithei ahi tin jong asei kit un ahi. Ahile hiche thil gin chu nangma gel dan a hiti hinte ahilouleh, hiche hi Leviathan kiti sa ham gin chu himong ding ham ahilouleh, angaina a soh buhbang keh gin ho maimai hiding ham, ipi pen chu hiding ham nati theina dingin, hiche thil gin chu chomcha kahin ngaisah diu ahi. Hiche lai a hin, kinelna bei a seithei khat chu ahile, hiche twipi noiya kichat tijat umtah ganhing thu ahin, mihem ten hetchenna ima anei naipouvin, isophah u thil jong ahipoi ti mu thei ahi. Kichat umtah thil gin dang khat kija kit chu ahile, train kiti case chu ahin, 5 March 1997 kum a NOAA ho mama in ana record doh u chu ahi. Hiche thil gin hi Antarctica a Cape Adare kitina mun kom a Ross twipi tia kiminvona mun a buhbang lentah hung kitol lut gin chu hinte tin jong asei un ahi. Hiche gin hi twipi noiya train hung kitol tabang in akijan agin hi gah ngai kit u hite. Hiche keuseh jong chu ahipon, 1997 kum a May 19 nikho jong chun thil gin dang khat ana record doh kit uvin, hichu slow down asah un ahi. Hiche thil gin chu minute 7 kah tabang aging in, ol ol in anem lha deu deu in ahi. NOAA ho seidan in, hiche thil gin hi Antarctica noi lama buhbang lhang kitol ho gin mama hinte atiuvin. Hijongle mihem ten alunga aginmo jing u Leviathan kiti ganhing ham gin chu hikhat tou ding ham ti jong lunggel a amang thei pon. Twipi noi lama hi akihe jou lou ganhing tijat um tahtah ho hi cheng hiding ham ti ahi. Mi abang chun twipi noi lam thil um jouse jong hi mihem ten akholdoh un ihesoh tauve ti ahi. Ahinlah adihtah vang chu 100 lah a 10 jong ihetdoh nailou u ahi. Ahile twipi noi lam thuhtah lah a hin Pathen in ipi tabang bang ganhing akoi a, amaho hin twipi ho akinonsah uva, thil dang dang asosah jiu hiding ham ti ho dohna jat jat aumdoh in ahi. Leviathan ganhing thu iseinau lama hung lelut kit leu hen. Leviathan thu hi Jews ho lekhabu ho a jong akisun in, gah hetthei dinga The Book of Enoch kiti a jong mu thei ahi. Hiche lekhabu a akisut dan in, Semtil a chun Pathen in ganhing nasatah le thahat tah ni asemin, anu khat Leviathan kiti chu twipi noiya thunei dingin akoiyin, achalpa chu lei chunga thunei dingin Eden hon sung solamkai a neldi gam a achensah e akitin ahi. Enoch lekhabu hi hiche ganhing lentah teni kidouna thu kisutna khat in jong akihen. Mun abanga akisutna chun semtil phat laiya chu hatah a ana kidou hon dan in akiseiyin ahi. Ahinlah mun abanga akisutna chun ni nunung lam le hiche teni hi kitho hon a amani tobanga ganhing thanei tah le hattah a kisem adang khat toh hung kisat diu. Hia chu hiche ganhing ho chun aki ho le alha ho chu aman uva kidou diu ahivanga asempauvin achemjam mangcha a aban suhmang ding ahi akitin ahi. Hiche lekhabu a kisut dan chun Pathen in Leviathan vun chu lhambuh sahna a aman a, Leviathan le leiset a kikoi ganhing sa chu agaljona golvahna a aman ding ahi akitin ahi. The Talmud kiti hi Jews te khang thusim le chondan khandan ho kisutna lekhabu khat ahin, hia chun Leviathan jong ana kiminphah kit in ahi. Hiche lekhabu hi houdan thu, kin theng le kin dangdang ho kiman ding dan, hou lamkai ho bol ding, mipi ho bol ding le adangdang thil tampi kisutna ahin, hiche Leviathan thu jong hatah a kiminphah khat chu ahi. Talmud lekhabu a kisut dan in nikho khat sunga hin nidan 12 aumin, nidan masa thum sunga chun Pathen hi atouvin Torah lekhabu kiti chu asime akitin ahi. Abana nidan thum kah sung chun vannoi pumpi hi avelha jin, abana nidan thum kah sung chun thilsem jouse hi neh ding apen avah jin, achaina nidan thum kah sung chun hiche ganhing Leviathan chu akicheppi jie akitin ahi. Hiche hin Jews ho chondan le Leviathan hi apoimo dan amusah keu hilouva, Leviathan hi thilsem dang jouse sanga hatjo le akidintepi ding umlou ahina aphochen in ahi. Demonology ti chu doithu le thilha ho thu kisutna lekhabu hoa kimu dungjuiyin, Leviathan hi twinoiya cheng water demon khat ahin, ama hi mihem ho sunga lut jia, thilha vop aso jia, nodoh hah mama a alha ji ahi. Satanic houdan in Leviathan hi amaho dinga thilha lah a alen le athanei pen demonic trinity a Lucifer le Belial kiti noiya chet ahi, akitin ahi. Hiche dungjui chun Leviathan hi thil suhsetna lama pan nasatah a la a thahat tah ahi. Hiti ho hi Satanic ho tahsan dan ahin, Bible toh akikal in akijopna le akitona vang avah lheh in ahi. Ahinlah, laiya akichehsel khat chu ahile, Leviathan hi ajona le Pathen amatah in asuhmang ding ahi, tin akisun in ahi. Satanic ho chondan a kon muthei vang chu ahile, Leviathan hi Satan amatah vetsahna ahi dan muthei ahi. Hiche Leviathan thu hi tuni chan in theology lam hihen lang, cultural lam hijongle kinel kibouna khat in aumdoh tan. Leviathan hi thahatna le mihem hetna in aphah joulou thil vetsahna khat in aum jing tan. Mi tampin aboipi le ahetnom khat in aum jing tan ahi. Ahile tunia nang le ken Leviathan hi ipi ahi iti ding ham? Pathen in asem ganhing ho lah a jaomong hiding ham ahiloule akilopi khat toh tekah a seidohna Satan pa kiseina hiding ham? Ilunggel u comment section a ihin seithei u ahi. Leviathan chungchang thu chomcha isei u tunia dingin hichan chu ahin. Video hi hoi isah uva ahile igol ipai isopi ho ahe dinga ideisah ho ina thatson thei u ahi. Kakipah e, nabonchauvin stay safe and stay blessed.